Tepang iti tangatan. Tinapalabas, saan ang nagkamali iti atap ni Don Braulio nga damang sisiim kadakwada abuyot ni Mr. Fortes. Iti sa bali abangir, imbaga ni Altea iti Don nga iti langan condo unit ti pagnaldan ni Altea. Saanan ang nagkadkad ti Don iti kayat ang mapasamak ni Altea. Iti daytamot lang agundaway, inala ni Altea ni Miguel kas maysa a driver na. Kasta unay met ti panagimon ni Toro gapo iti masansan a panagkuykuyog da Miguel ken Altea. Iti panagsarsarita da Billy ken Don Braulio. Imbaga ti Don, apatayan dan ni Mr. Fortes. Itagagayem, denggenyo ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang iti talatan! Sigunit informante tayo. Nasakit tinakam ni Mr. Fortes iti grupo, boss. Talaga da tayo ti atapon na nagtraidor. Anya? Anya ti aramidin tayo ita, boss. Patayan yon ni Mr. Fortes. Sige, boss. Yamkas iti sigod. Planuan nyo anaimbag. Saan na basta-basta na iya tao? Gaputa na siglat met. Uwan, boss. Nasken nga raw maplano ti amin. Wan. Ala, rugyan yung tagplano. Unaan tayon tiyawanan bain Mr. Fortes. Bili, saan peribuar ti kotse ni Mr. Fortes? Uwan nga raw. Oo, pailan. Kastoy nga oras ti ruruar na. Nga mapangay. Apa bili? Jay lalaki ari muar manipod iti gate. Apa hindi kaya lalaki bili? Wanyaron, Billy. Ti elite killer ni Mr. Fortes. Kunak mo na tayan. Si bibiyag pa'y matgayam. Si Bibig pa ganun. Ala, pagandar mo't lang ti kotse. Agsubli tayo di mansyon. Nasken ama kasaritak ni Don Braulio. Gapo iti nakita. Anya? Si Bibig ni Bong? Uwan, boss. Kunak ba no pinatayo idin tiyawanan bain? Uwan, boss. Siya pa mismo tinangpaltugkan po na iti tepang ti bantay. Billy? Saan nga taa karupro pa lang ni Bong tinakitam? Saan? Talaga nga iso, boss. Nung kasta nga ron, delikado ti grupo tayo. Anya ti ramidin tayo ita. Tanangin nyo titigtig na iyo. Isumat lagayam ang naturaditan ni Mr. Fortes amang kontra kanyak. Gaputa si bibiyag pa ti makanawan na nga elite killer. Boss, kasano nabiyag tiyawanan ba na bong? Siya ka mismo tinangpaltugkan po na. Kung nakita ka na idasa yan. Kasano napasamak ti kasjay? Asidag akong itinangiparkingan ni Miguel iti kotse. Nagatang kumatan lagi ti kasapolak iti restaurant. Altair! Mabit lang. Sino nga ni Bong ti umasidag kanya. Kumusta kan? Bong, Apay anak lahat ka nakakita kanya. kwa. Apay ko maamakla atak ang makakita kan ka. Nagpintas ka latal, Teya. Saan na nagbaliw ti kinapintas mo? Sige. Uray ti kinasuklada na iti lalaki. Saan na nagbaliw? Matagi ko akan tumat lang, Altea. Sino di kinasarita mi tayo lalaki, Altea? Sigod ang nagdaton kanyag. Anya? Nabayag ang nagpukaw ni Bong. Nagdinamag pa yan, anatay. Iso anas daawak ang nakakita kan kwa na. Anya? Kalat-latan ang nagparang dayjay abong. Nagdakas dayjay at tao. Billy! Umasidag ka man dito'y! Apay, boss. Maruram di may sa bodega tayo! Anya?
Sino nga ta tinanguram iti dayjay? Sige, mapanak iti pakapaspasamakan ti oram, boss. Saanan, Billy? Awan ti sino man kada kayo nga umasidag iti bodega. Pasiga kontrabando ti matakwatan to dagiti investigador alinaon ti bodega. Boss, Iso nga awan ti agparparang kada kayo. bakit sa damag, boss? Anya na ito? Ni Cardo pinagbantay ko iti bodega, Edirabi. Natayan. Anya? Karaman na nauram ti bangkay na. Segunda ita kadagiti informante tayo. Anya? Nalabit a pinatay dapay nga umunan ni Cardo. Sakbay nga inuram dati bodega. Nagturadan tinangaramid iti dayta. Awanan ti sabalya kabusor tayo ita. No dilaag ni Mr. Fortes. Talaga pagpungpong tutan na tiwaran bahin. Anya ti plano niyo, boss? Bayadan na itinangin na ti inaramid na iti bodegak. Dakalagatot tinapukaw kanyak. Nauram dagiti nagduduma a kontrabando. Ket apaman ang makita yu dayjay ang Mr. Fortes, patayin yon. Amo kagpaspasan na ang itan ni Don Braulio. Gapo iti inaramid ko iti bodega na. Pinatay ko pa itagbambantay jay. Dakkal ti basol kanyak ni Don Braulio. Jak amo ti makagapo. No apay a pinalikidar na kadagiti buyot na. Idinto ta ni Mr. Fortes ti pagserserbiak kas makannawan na. Rog-rogi pa'y lang ti inaramid ko. Patayak dayjay a Don Braulio. Kastamatan nga iraman ko a patayan ni Altea. Aputot day di Don Ramon. Orayat ni Don Braulio dito Carpa. Establishmento. Kasarsarita na pa'y lang ti Mayor. Hindi pa'y kalaman nga pupungtol. Gapoy tinapasama kiti bodega. Anyot or orahin dito, Billy? Bong. Oh. Apay, akaslan nakakita ka iti al-alya. Nan ka iti pa'y. Oops. Di mo gamdan niya asutan ti paltong mo, Billy. Matay ni Don Braulio iti unag ti munisipyo. May salang apisel ko iti detonator ti bomba. Ngay montar ko iti unag ti munisipyo. Boom! Matayan ti amo. Ikang ka iti gundaway mo. Tapno masalak ni bam ti amo, Billy. Sige, tumaray kan. Kat ibagam kan kwa na. Akan ibusanan nan. Ayop ka. Oh. Anya pa lang tiraramidang, Billy. Tumalay kan. Pislekan ti detonator ti bomba. Taray! Ayon day diabong, Billy. Pinanawak ita ijabay ti kotse. Imbaga na kanyak nga dain montar na abombay ti unag ti munisipyo. Iswadago sa kanapan iti opisina ni Mayor. Billy, binutbutag na kalang dayjay ngawanan bahin. Awan ti bomba, iti unag ti... Pintak ti kotse! Boss! Anya! Day tatirumbangkan ka, Don Braulio. Katsakbay apatayan ka. But-but ngan ka pa'y. Inutak mo't apatayan dagiti buyot mo. Agsubli akon iti nang iparadakit ti kotse. Kaya't pumanaw akong iti dayto lugar. Talaga pagpungpungtutan na dayjay abong. Sigun iti informante tayo. Saan ngagtaltalin na iti mansyon ni Mr. Fortes ni Bong? Anya? Di ka madanagan, boss. Nagtignayan na iti pasurot tayo. Sapsapulon dan ni Bong. Sapulan nyo daya tao. Tas siya ka mismo timang patay kan kwa na.
Wan, boss. Ala, tumulong ka mang sapol iti dayja tao, Billy. Apay nga da ka dito restaurant na Rosalia. At napatag nga ibagakin ka, Ma'am Althea. Anya dayta, nana. Kanayon nga agpungpungtot ni Ninong Mau. Anya ti magagapo. Sigun itinanggaw. At nang pabutak iti kutsi na ijay sangot establishmentaw nga asidag ijay munisipyo iti Kalman. Anya. Nagadua pulay ti simangbay ijay mansyon iti Kalman. Tapno pagdamagan da ni Ninong Mau. Ala, mapanak na rin iti mansyon, nana. Ay sana, ma'am. Pangaasay tadi ka pa'y mapan ijay mansyon. Apay. Denggenak ko, Ma'am Althea. Nariribok ita ijay mansyon. Amangan no mairaman ka laang itiririjay. Imay ko laang impadamagkan ka. Kaya't ko nga andi ngayon ni Ninong ko. Ngam linapdan na ni Nana Rosalia ang mapan iti mansyon. Anya nga minti napasamak, Althea. Adda nang pabutak iti kotse ni Ninong, iti asidag ti munisipyo iti Kalman. Anya? Owen Miguel, Adda ka di kabusor ni ninong mo? nasingpat ni Ninong. Awan ti maibagak kan ko na. Amin akayat ko, ipaay na kanya. Althea, Apalan dala ang siguro ni Ninong, gapo iti kinaanos na. Ala, pagandara mo ti kotse, kat aglayuntan iti kondo. wan Althea. Miguel, kumusta ti panagtrabaho ka ni Althea? Nasaya at madnanang. Barok, adamad-madlaw ko. Anya day tananang. Maipapan ka ni Althea. Mariknak nga adda pa naggusto na kan ka. Anya? Babae ak anak ko. Amok tirik na ti babae nga agkursunada iti lalaki. Apay anak ko na ti kastananang. Madlaw nga mahin ka dagiti tigtignay ni Althea. Agkursunada kan ka anak ko. Adayo ang mapasamak day tananang. Sa maysa, baknang ni Althea. Sana kas kanyak anak ko rapay ti pilyin na ngayaten. Ti ayat, awan ti pilpilyan na anak ko. Nasaya at ti galad ni Althea. Isu ti pilyam nga ayatan. Gaputan nasingpot kan nagagat. Nanang, Amok adi ka mapay kan kwa na. Ammom, nagduduma ti ugali dagiti babae. Adda ti napatudon, wano sadot. Pulos adi na pa'y matulungan ti asawa na. nanang. Kita tinapasamak kan di kasinsin mo adane. Iso ti aglaba, agluto, agawir iti ubeng. Kan aminan at trabaho iti unhag ti pagtaenganda. Nanang, Maasyanak iti dayja akasinsin mo. Isupay ti agluto iti kanen na no sumangpet nga aggapo iti trabaho na. Ay napaglan asadot ti inasawa na. Napintas nga agpaiso. Ngam, nagalas mo ti ugali na. Kat dayta ti dakkel aparikot ni Dani akasinsin mo. Nalaeng nga agpamarang ni Dani. Kabailan na nga ilimad ti parikot na. Naangaw kan naisem no masabsabat mo. Ngem iti kaunggan na. Nagdagsen gayam aparikot ti sagsagabaan na. saan ka diyan negosyante itan ni kasinsindani, nanang? Wen, anak ko. Gapo iti kinaanos na. Napintas ti taray ti negosyo na. Iso ati makunak. Ni Althea ti pilyam nga ayaten. Tapulos adi kanto agbabawi iti udi na. Miguel, yawid mo pala ang ti kotse iti balayo. Agmalmalayo mag-ita diti restaurant. Awan ti papananda ita. Sige, Althea.
Mabit lang ha, ada yung sagana ka para kanina na Amalia. Althea, iha. Ha? Ninong? Anya ti mapasamak iti panagkita da Miguel ken Don Braulio. Gagayem. Di uliway na denggen ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang iti talatang. Tepang iti tangatang. Tinapalabas. Kabayatan, ti panagpalpaliw da bili iti ruwar ti mansyon ni Mr. Fortes, idi makita na ti rimwar iti gate anibong, ti makannawan ken elite killer ni Mr. Fortes. Nasdaw nga rod ni Billy, gapo ta impagarup na anatayan da itoy. Dagos nga rod nga impakamo ni Billy ken ni Don Braulio tinakita na. Iti met panag na ni Althea nga agturong iti nangiparkingan ni Miguel iti kotse. Idi adda nangawag ken kuana iti saan unay nga dayo. Naklat ni Althea, idi makita na ni Bong nga umasidag ken kuana. Dagos api manaw ni Althea. Iti saan ang nagbayag? Inuram ni Bong ti may sa bodega ni Don Braulio. Kastaw na iti pungtot ti Don, gapo iti napasamak. Iti sumunungal daw. Kabayatan, di panagururay ni Billy ken ni Don Braulio, idi masidag ken kuana ni Bong. Imbaga tinaud-udi, apabetaken ni Bong ti munisipyo nga ayan ni Don Braulio. Iti met restaurant ni Althea, idi masidag ken kuana ni Don Braulio. Itagagayam, dengganyo ti tuloy tinobela tayo anapauluan. Tepang iti talatang. Miguel, yawit mo pala ang tikotse iti balayo. Agmalmalamak ita diti restaurant. Awan ti papananta ita. Sige, Althea. Ah, mabit lang ha. Ada yung saganak para kanina na Amalia. Althea, iha. Ha? Asino di nakadumuga pimanaw, Althea? Kulada pimanaw ni Miguel. Iha? Kasarsarita ka? Ah, kuha, Ninong. Asino di lalaki a kinasarita mitay? May isa kadagiti trabahador ko dito restaurant, Ninong. Ah, kasta? Uwan, Ninong. Unak laki din no kaayan-ayat mo. Saan, Ninong? Kumusta ka niya? Makalawasan na di ka nagparparang iti mansyon. Pasensya kayo, Ninong. Makumi ko maklaang dito restaurant. Althea, iha. Mayag, na napatag ti bagakan ka. Anya day ka, Ninong. Kanayon ko matipanaganat mo. Narigatan. Ang mga nadagaramid kan ka iti dakers. Awan mo di kagurag at tao. Iso nga awan ti rumbang ang pagdanagan niyo kanya, Ninong. Basta, aganad ka aganayon. Ikang ka iti dua at bodyguard mo. Diya ka sa pulang ti bodyguard. Awan ti amok akabusor ko. Iso adidak pakadanagan. Amok ti ar-aramida, Ninong. Anya ti pakay naigan ni Althea iti dayja alakay. Nakitkita kong dayja tao. Iso nga ta ti ama ni Althea. Dayjayan. Rimuaran ti lakay. Kat agturong iti nakay parkingan ti kotse na iti saan one nga dayo. Agturong mati ni Althea dito kotse. Urayak dito yan. Miguel, api akalat api manaw ka itay iti restaurant. Sakbay asong batak ti saludsod mo. Song batang pa nga umuna ti saludsudakan ka, Althea. Okay. Anya ti damagam kanya. Tila kay nga masidagkan ka itay. Iso ka di ti amam? Saan? Iso ti ibagbagak aninong ko. Ano niya? Apay ka di. Awan, Althea. Itata na song bata kundi sa lutsot mo. Song bata nakmat ita. Apay akalat api manaw ka itay. Kwa. Mabainak kami na makisango kinininong mo.
Kasta ka di? Wan Althea, mabainak asumango kinininong mo. Sigurado kay tidayta nga imbagam ganyam. Wan Toro, ninong gayam ni Althea tila kay anakita ta idi ije pantalan. Ammo nga ta ni Ma'am Althea ti aramid tininong na. Diyak mo Toro, ngampanag ko na. Inosente ni Althea. Anya nga rod ti planom ita, gayam. Mariribu kanak pa Toro. Tatilakay, ken ni General Marasigan. Agpada nakita ta idi ije pantalan. Apag tamtamudan, dagiti armado alalaki. Miguel, saan nga ta atininong ni Ma'am Althea? Kat iso ti leader ti sindikato. Diyak pa'y masungbatan dayta. No isong agpaiso ti leader dagiti sindikato. Mariknak gayam. Agasam, nagtamod amin dagiti armado alalaki. Idi masidag kadakwada tilakay. Dayta ti pampanunutak ita, Toro. Gayam, nailasin ka di tilakay tilangam itay. Panagkunakat saan? Nagdumugak itahin. Kanamok adi na unay namingmingan ti rupak. Miguel, Apay asabali ti mariknak. Idi masidag tilakay kada kami kini Althea. ha? Apay, anya tinariknam, gayam. Diyak may ladawan ti riknak, Toro. Kasla, bimara ti bagik. Adyak may lawlawag no apay. Anya nga taday di anariknak. Anya ti kayat nasawan. Talaga natangkan ti ulo ni Althea, Billy. Kaya't kung ay ka na ti bodyguard na, hanggang pinagkadkadan na lang. Boss, Diyak kaya't nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Nagdaton idin ni Bong. Kat ang mga nagaramid iti saan anasayat ni Bong kontra ken ni Althea. Anak ko, Rabiin. Adda ka pala dito'y salas. Ingka maturugan. diyak makaturog nanang. Apay, anya ka diti pampanunutam. Tininong ni Althea. Ha, Kinaulbod timbaga kanyak ni Althea iti napalabas. anya. Nagulbod ni Althea kan ka. Wananang. Kunan ni Althea, ama nagtulong kan nasaya at atao tininong na. Di ka maawatan, anak ko. Anya ka din dagita nga ibagbagam. Dakas atao tininong ni Althea, nanang. Ha? Apay ana ibagam ti kasta, Miguel. Amom ka di tininong ni Althea. Wananang. Amok launay. Dakas dayjay atao. Dagiti buyot ni Don Braulio. Nabartag ng iti bangir alamisan. Uray karumada. Kat surutak ida apatayan. Ajay. Timak derdan. Langadan ti rumar dagiti awanan bayin. Surutak ida apatayan. Nakasaganan ti paltog ko. Mayat ti kakatawan da iti abay ti nakaparking nga kotse. At pasimpliak nga umasidag kada ko. Tay tuwin ti maudi aragrag sakyo. Dayta ti rumbang kada kayo abuyot ni Don Braulio. Pumanaw akong iti dayto lugar. Mr. Fortes, di ka madanagan. Tay saruno ko napatayan ni Don Braulio. Malamlamahin ng dagiti buyot na ita.
Wen, Mr. Fortes, nalinis ti amin. Amam mo nakmatan. Nagsimpli ti panang patay ko kadakwada. Sa anak anarigatan. Wen, matungpal ti ipapaaramid mo kanyak, Mr. Fortes. Bye. Nalabit ang naamuanan ni Don Braulio ti inaramid ko kadagiti buyot na. Agkintayag itan, dayjay adon. Inam kadagiti buyot ko tinatay iti rabi. Amo ka ni Bong ti akin aramid iti daytoy. Boss, adan iti morgue ti bangkay dagiti tao tayo, ang napapatay iti rabi. Anya ka di aramidon nyo, Billy. Apaya sa nyo ang masapulan dayjay abong. Aramidin mi ti amin. Talaga di mi masarakan ti paglamlambangan dahi di abong. Anya? Damag ko, boss. Awan mo ni Mr. Fortes iti mansyon na. Naglamang ti traidor agayam. Boss. Pangaliptakam dagiti tao tayo ijay hideout. Amangan no ijay ti isaruno apon tiryaan ni Bong. At anya pa iti dake sa mapasamak iti hideout. Wan, boss. Biniling ko na imbag dagiti tao ijay. Sakbaya nagturungak ijay morgue. Ngayon ti bangkay dagiti kakadwa tayo. Ala, agtalinaid ka lang dito'y mansyon, Billy. Naskan ang mabantayan ti aglawlaw. Boss, Apay, Billy? inawagan nakti impormante tayo. Nakita da ni Bong ijay Barrio Santiago. Anya? Ala, rumor kayo kadagiti kakadwam. Patayin nyo dahi dyan tao. Wan, boss. Agalerto kayo. Nakatakdal ti awanan bahin iti sang ti tersena. Pangarot, Billy. Agpasimple kayo lang ang masidag kan kuana. Apaman ang makaasidag kayo. Kilatan nyo paltugan. Naglado, Billy. Uy, Lah, mapan kayon. umaykan gani. Napanan da gani. Dahil dyan ti awanan bahin na pong. Agsigsigarilyo iti sang ti tersena. Kanibusan namon ayop ka. Jeske, naunaan na dagani. Nataydan. Talaga nasiglat ti awanan bayin. Nakalisi ti awanan bayin. Simpok iti kasamakan. Surutek. Tantani ako na. Naimbaglakit din tanda si putak ti panangasod da iti igam da. Kat sinurot nak ni Billy. Dayjay, tumalang kya. Tay tungar. Nakalamang tilo ko. Oops! Nasiglat na tilo ko. Natalgad akong dito naglamang adak kalabato. Tungod pinaksardangan. Nagsangpat nagiti buyot ni Don Braulio. Nagaduda. Aglibas akon. Ayan, di ka busor, Billy. Itidak kalabato tinaglimangan. Nasaya tadimting kayo, Dagos. Natayan dagani, Ken Romel. Anyo? Agalarto kayo. Ang mga numaunaan na tayo na Japon. Billy. Nagulimak mo taglawlaw. Manyarod, Billy. Basta sipot kayo. Nakalamang lang ti kabusor iti dakkala ba to. Nabuak na iti bilit iti dadya banda. Darasan nyo, agliblibas ti awanan bayan na po. Surutan tayo! Nas ka na makaadaywa. Kamkamatan dakdag iti awanan bayan. Ilikaw kong idahi iti kabakiran. Day. Palsugan ak ti awanan bayan. Napaltugak na iti sumasurt kanyang. Partakak pa iti agdaray. Dapat numailikaw ko idan. Bili!
Punta tayo nito ipasok ti kabakiran. Awatan siya kamkamatan tayo. Nagpukawan. Jaske, nasiglat dahi di apong. Anya teramay tayo, Billy. Agsubli tayo mo dyan daw. Bakon. Ipakamok ko ni boss na napasamak. Juan Billy. Hala, agsubli tayo. Ang may salang tayo dyan abong, nga saan nyo anaparmag? Boss, kilata nagpukaw hindi kamkamatan mi. Manal kayo amin. Boss, Urayan tayo kadilatan ti iraraot na kada tayo, ha? boss, inaramid min ti amin tapno mapatay min dahi di apong. Ngam talaga nasiglat. Nasiglat ko ram. Tapasig kayo mat amanal anang kamat kan kwa na. Boss, Oh, si Kabili. Hulak man no nasiglat ka, ha? Apay. Apay nga ron, saan mo ang mapatay na jabong? Kuna di kanyak asikan ti kasiglatan ang makanawan. Si kamagayam ti kasiglatan ni ti kinamenal. boss, Oson, tal... di ka nagrason pay. Si kan ti patayag. No saan nyo ang masarakan day abong? Anya teramidan ni Don Braulio ken ni Billy. Gagayam, di uliway na dinggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Tapang, iti talatang! Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti direksyon kan musika. Jonar Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga stasyon. Tapang iti talatang!